the halls with boughs of holly. Fa la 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 la. Tis the season to be jolly. Fa la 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 la. Don we now our gay apparel. Fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol. Fa la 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 la. See the blazing Yule before us. Strike the harp and join the chorus. Follow me in merry measure. While I tell of Yuletide treasure. Fa la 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 la